Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia heʻetau channel, pea ke subscribe mai, ko e konga hono ua eni e teuteu ki he langi. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi meʻa ia ʻoku taau ke hoko ki heʻetau moʻui, ko e fakaʻilonga ia kuo fō, kuo fufulu ʻetau moʻui he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Manatuʻi naʻa tau pehē konga ʻuluaki, ko e kakai ʻoku lava ki he langi, nau lava ki ai koeʻuhi ne nau fou mai he fuʻu mamahi lahi koeʻuhi ko ʻenau mateakiʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ne fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Ka ko e ngaahi meʻa ni tonu ke hoko ki heʻetau ngaahi moʻui, tonu ke tau ongoʻi kuo kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi ʻi heʻene pekia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e ongo ia ʻo e liliu moʻui ko ē kuo hoko kiate kitautolu. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula ʻi ʻEfesō vahe 2. Pea ko kimoutolu naʻa mou mate homou ngaahi talangataʻa mo e angahala, ʻa ia naʻa mou fou ai muʻa ʻi he ʻalunga ʻo e nofo fakaemaama ko eni, ʻalunga ʻo e ʻeiki ʻo e puleʻanga ʻo e ʻatā, ko e ʻeiki ʻo e faʻahinga laumālie ʻoku lolotonga ngāue ni ʻi he hako ʻo e talangataʻa, ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne mohu ʻaloʻofa, ko e meʻa ʻi he ʻofa lahi naʻa ne ʻofeina ʻaki ʻa kitautolu, neongo kuo tau mate ʻi he ngaahi talangataʻa, naʻa ne kaungā fakamoʻui hake kitautolu mo Kalaisi. Ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai, pea ne kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo ia, ne kaungā fakanofo mo ia he ngaahi feituʻu ʻo langi ʻia Kalaisi Sīsū. Sio, naʻa tau mate kotoa pē ʻetau ngaahi angahala, ko e tūkunga ʻetau moʻui, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ke fai ha meʻa ke fakamoʻui ʻa kitautolu. Kuo pau ke tomuʻa fakatoetuʻu kitautolu, pau ke tomuʻa fakamoʻui hake kitautolu ia, hangē ko Lāsalosi. Pau ke tau tomuʻa fanongo kitautolu ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fakaava ki ai ʻene hanga ʻo fakaava hotau ngaahi ongoʻanga, ne hanga fakatoetuʻu kitautolu mei he mate. Kae liliu ʻetau moʻui, ko e liliu moʻui ko eni, ko e fakamoʻoni ia ʻo hēvani ʻa hoʻo moʻui. Koeʻuhi ko e moʻui fakahēvani ʻoku taau ke hā, ko e moʻui ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ua, ʻoku taau ke tau fai fakahāhā ʻetau kau pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kuonga ko Sīsū, naʻa te fai fakahāhā ʻete kau mo ha taha, ko ʻete ʻalu ʻo kai, ʻo keinanga mo ia. Te ʻalu ʻo kai meʻakai mo ia. Manatuʻi ʻene ʻalu ʻa Sīsū ʻo kai meʻakai mo Līvai mo e kau angahala, pea lea e kau Fālesi, ko e kakai māʻoniʻoni ʻa ko ia, nau pehē, hā e meʻa ʻoku ʻalu ai hoʻomou faiako ʻo kai mo e kau angahala? Koeʻuhi he ko e fakahā ia ʻe Sīsū ʻoku kau ia mo e kau angahala. ʻAlu ko ē ʻa Pita ko ē ki he fale ʻo Koliniusi, ʻave ki ai e ongoongolelei, malanga pea hifo e Laumālie, ko e ʻuluaki aʻu ia e lotu fakakosipeli ki he kau Senitaile, pea foki mai ki Selusalema, tukuakiʻi ia ʻe he kau faifekau ʻe niʻihi he siasi ʻo pehē, naʻa ke ʻalu ʻo kai mo e kau tangata taʻekamu, pea ke hū ki honau fale ʻo keinanga mo kinautolu. Sio, ko e anga hono fai fakahāhā ko ē ʻete kau mo e ʻEiki, ʻoku tonu ke mahino, naʻe fai he kuonga ko ia, ko ʻenau kai. Manatuʻi e veesi ko ē Fakahā vahe 3 veesi 20, kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo, fakaava e matapā, te u hū ki ai, te u kai ʻohomohe mo ia, pea te ne kai ʻohomohe mo au. ʻA ia, ko e ʻuhinga e meʻa ko ē, ko e meʻa ʻoku fai fakahāhā, ko e kai ʻohomohe, ko e meʻa ʻoku sio ki ai e kakai kotoa pē ʻo ʻilo. Pea mahuʻinga ʻaupito he ʻaho ni ke tau ʻai ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ko e kau Kalisitiane, ka ʻoku faingataʻa. Manatuʻi ko e ʻaho ni ʻoku lauʻikoviʻi kitautolu kau Kalisitiane, koeʻuhi ko ʻetau taʻetui ki he fakasōtoma mo e trends mo e hā fua e ngaahi meʻa ko eni ʻoku haʻu mo e kuonga ko eni. Pea ʻoku faingataʻa leva kiate kitautolu ke tau fakahā ʻetau ngāueʻanga, pe ko e ngaahi feituʻu akoʻanga, pe ko e ʻunivēsiti, ko e kakai kitautolu ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke ke fai fakahāhā. Manatuʻi e folofola ʻa Sīsū, naʻe pehē ʻe Sīsū, ko ē te ne māʻi au he ʻao ʻo e toʻutangata feʻauaki ko eni, te u māʻi e tokotaha ko ia ʻo ka hoko mai he ʻaho ko ē ʻoku ou hoko mai ai mo e faʻahinga tapu ke fai e fakamaau. ʻA ia, mahuʻinga, ʻe ngata pē hono liliu hoʻo moʻui ka ke fai fakahāhā ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē. Ko hono tolu, ʻoku taau ke tau tui pīkitai hangē ko Māʻata ki he ʻEiki toetuʻu. Manatuʻi ʻa Māʻata, naʻe lāunga koeʻuhi ko e ʻikai ke haʻu hono tokoua ke tokoni ki ai, ke tauhi e talitali ʻo Sīsū. Taimi ko ē naʻe fou mai Sīsū ki Pētani he uike ko ē fakaʻosi pea pekia, talamai ʻe Sione vahe 12, naʻe tauhi tēpile pē ʻa Māʻata fakalongolongo pē. He kuo tui ʻa Māʻata ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa ko ē naʻe tui ki ai ʻa Māʻata, naʻe poleʻi ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 11 ʻo pehē, ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, heʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Ke tui ki he meʻa ko ia ʻo, ko e meʻa naʻe tui ki ai ʻa Māʻata. Ka tui pīkitai ha taha ki he ʻEiki, heʻikai mate ia ʻo taʻengata. He mahino, manatuʻi e folofola ʻa Sīsū, ko e kau mate moʻui pē ia. Manatuʻi e folofola ʻa Sīsū ki he kiʻi tangata ko ē naʻe haʻu ʻo talaange, ʻEiki, tuku mai muʻa ke u ʻalu ʻo tanu ʻeku tangataʻeiki, pea talaange ʻe Sīsū, tuku e kau mate ke nau tanu e kau mate, ʻa e kau mate ʻanautolu. ʻA ia ko e mate, mate ʻaupito, mo e kau mate kei moʻui pē, ko e kau mate kei moʻui, tanu ʻe nautolu ʻa e kau mate, mate ʻaupito. ʻA ia pea ko e pē mo e kau moʻui ia, nau moʻui pē heni ka ʻoku nau moʻui nautolu ʻi hēvani. ʻA ia ʻoku hangē ko e tangata foha maumau koloa, naʻe foki mai pea talaange he tamai ki he foha lahi, ko hoku foha eni naʻe mate, ka kuo moʻui. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē moʻui ia kae mate pē, mo e moʻui kae moʻui ʻaupito. ʻA ia ko e moʻui ko e moʻui ʻaupito, ko e tau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai te tau mate pē kitautolu, ka ʻoku hoko atu ʻetau moʻui ʻo ʻikai ke tau mate kitautolu, koeʻuhi kuo ʻosi fakamoʻui kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fā, mahuʻinga ke tau ʻofa ki he ʻEiki he kotoa ʻetau moʻui. Mou sio ki he meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Mele ko ē ʻi Pētani, ʻene fahiʻi e foʻi hina lolo, ʻosi tākai ʻaki e vaʻe ʻo Sīsū. Ko e tākai ko ē e vaʻe, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he sevāniti, ʻa e fufulu e vaʻe, ke talitali ʻaki ha taha ki hono ʻapi. Sio, ʻikai ngata pē hono talitali ʻe Mele ʻa Sīsū, ka naʻe fai ʻe Mele ʻo fakahā ʻene ʻofa ki hono ʻEiki, ʻoku ne ʻange ki hono ʻEiki ʻene koloa lelei taha. Ko e meʻa tatau naʻe fai ʻe he fefine ko ē naʻe haʻu ki he fale ko ē ʻo Saimone ko e Fālesi, naʻe kai meʻakai ʻa Sīsū, mo e siʻi fefine feʻauaki ko ē kolo, naʻe hū mai pē ʻo tuʻu he vaʻe ʻo Sīsū, ʻene fahiʻi ʻene lolo ʻalapasita ʻo tākai ʻaki e vaʻe ʻo Sīsū, mo tangi he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo ne hanga ʻo holoholoʻi ʻaki hono loʻimata, hono louʻulu. Pea fakakaukau ʻa Saimone, ʻō, kapau naʻe ʻilo ʻe Sīsū ʻa e angahala ʻa e tokotaha ko ē, te ne fekau ke tuku. Pea ko e sio ki he lau ʻa Sīsū, pea tafoki ʻa Sīsū ki he fefine mo ne pehē kia Saimone, ʻOkú ke vakai ki he fefine ni? Ne hū mai ki ho fale pea hono ke ʻomi ha vai ki hoku vaʻe. Ka ko e fefine ni kuó ne fakaviviku hoku vaʻe ʻaki hono loʻimata, pea holoholo ʻaki hono lau. Hoʻo ke kiʻi ʻuma kiate au, ka ko e fefine ni, talu ʻeku hū mai, mo e ʻikai tuku ʻene ʻuma lolomi ki hoku vaʻe. Hoʻo ke pani lolo hoku ʻulu, ka ko e fefine ni, kuó ne pani ʻaki e lolo tākai ʻa hoku vaʻe. Ko ia ʻoku ou tala atu, ko haʻana angahala ne hulu atu pea kuo fakamolemole, he vakai kuo lahi ʻene ʻofa. Ka ko ia ʻoku siʻi ʻa e fakamolemole ki ai, pea siʻi haʻana ʻofa. Kāinga, ʻoku fēfē lahi hoʻo ʻofa ki he ʻEiki? ʻOkú ke ʻilo e lahi e ʻofa mai ʻa e ʻEiki kiate koe, ke ke tuku hoʻo meʻa kotoa pē maʻa e ʻEiki, ke fai ʻaki hoʻo tauhi ki he ʻEiki, ho taimi ke lau ʻene folofola, mo fai hoʻo lotu lilo, ho loto ke fakatapuhaʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ʻaho kotoa pē, pea fai he loto maʻa mo e loto ʻataʻatā ho ongo nima, ko e ongo nima ʻoku fai foaki, mateuteu ke fai ʻofa, ho ongo vaʻe, ko e ongo vaʻe ʻoku ongoongolelei, ʻalu mo e tala ongoongolelei. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito kiate kitautolu ke fakahā ʻetau ʻofa ki he ʻEiki ʻi he māmani. Kapau ko e kakai kitautolu, tau ʻilo ʻe ʻo hēvani ʻetau moʻui, tau fai ʻetautolu fakahāhā, kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ke tau ʻofa ki he ʻEiki he meʻa kotoa pē. Pea ko e fakaʻosi leva, ko hono nima ia, ʻoku ʻikai ke faingofua ʻa e moʻui feangai mo e ʻEiki. Ko Tesalonaika vahe 5, ʻUluaki Tesalonaika vahe 5, veesi 9 mo e 10. Talamai ʻe Paula, naʻe ʻikai tuʻutuʻuni kitaua ʻe he ʻOtua ke houhauʻia, ka ke lavaʻi mai e fakamoʻui ʻa hota ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne pekia koeʻuhi ko kitaua, koeʻuhi pe ʻoku ta ʻā pe ʻoku ta mohe, kehe ke ta fakataha he moʻui feangai mo. ʻOku ʻikai ke faingofua e moʻui feangai mo e ʻEiki. Tau tauhi ʻa e ʻaho kotoa pē ke tau fanongo ki hono leʻo mei heʻene folofola, ʻaki ʻetau lea ki ai, tala ki ai ʻetau ngaahi meʻa he lotu lilo mo e hūfia, ʻaki e fakavaivai ʻetau moʻui ʻaho kotoa pē ki heʻene kelesi, ke fai hotau liliu, ʻetau toutou foki ʻo kole fakamolemole ki he ʻEiki, koeʻuhi ʻoku fehālaaki ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ko e kakai kitautolu ʻoku hēvani ʻetau moʻui, tau ʻilo ʻe tautolu ko e ngaahi meʻa eni ʻoku taau ia mo e kakai ʻo hēvani. Ko e ʻuluaki, ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatoetuʻu ʻetau moʻui. Tau fai fakahāhā ʻetau kau mo e ʻEiki, tau tui pīkitai kitautolu neongo te tau mate, te tau moʻui pē. Tau ʻofa ki he ʻEiki he kotoa ʻetau moʻui, pea ʻikai ko e pē kau tau tauhi ʻetau moʻui feangai mo e ʻEiki. ʻEiki, tokoni mai ke pehē mo ʻemau tauhi ʻemau moʻui, ke taau pē mo hēvani he ʻaho kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.